Cobalah aku, Tuhan, selidiki batinku dan hatiku. Mataku tertuju pada-Mu. Aku cinta pada-Mu, Tuhan. Aku rindu hadirat-Mu, Tuhan. Aku ingin selalu dekat pada-Mu, menikmati kehadiran-Mu. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan kuagungkan. Kau layak disembah. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan kuagungkan, Kau layak disembah. Kuagungkan Yesus Raja, Dia berkuasa dan layak disembah. Kuagungkan Yesus Raja, Yesus Raja, Dia berkuasa dan layak disembah. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan kuagungkan, Kau layak disembah. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan kuagungkan, Kau layak disembah. Kau layak disembah. Kau layak Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen GBKP Bandung Barat ras perpulungen Purwakarta. Wari enda wari Minggu, liturgi Minggu Kerja Rani. Mari simulai kebaktinta, mari ras lebe kita rende, nomor kitab Ende-enden nomor 217 ayat 1. Meriahkan ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, meblinken gelarNa si senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo sebagai penegasen i bas wari Minggu enda, e mekap berita Minggu enda, PA Mamre gabungan, ibahan i bas tanggal 8 Juli, jam 19 melalui Zoom, tuan rumah Mamre Sektor Waloh. Musyawarah warga sidi jemaat, ibahan i bas wari Minggu tanggal 25 Juli 2021 jam 10 melalui Zoom. Diakonia Bandung Barat. Sakit opname isolasi Rika Krismayana beru Ginting, permen turang seninanta Pertua Emeritus Bapa Armiana Sitepu Sektor 4, i bas tanggal 1 Juli, isolasi i Wisma Atlet Bogor. Anak tubuh, enggo ipelemiken Dibata sekal anak diberu, gelarna Fioren Prasetyo Jileta beru Gurusinga, ku tengah-tengah jabu turang seninanta keluarga Bapa Dio Gurusinga, Sektor 5. I bas tanggal 2 Juli i Rumah Sakit Borromeus, nande ras anak lit i bas keadaan sehat-sehat. Momo selengkapna enggo iserken kami ku WA Jemaat Grup. Masuk kita ku bas kata pengaruh i bas kebaktinta. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Jesus Kristus, simpar tuhu pemere Dibata man banta geluhta, pendahinta ras gegeh guna ndahiken dahin e Dibata si merekenca. Ipasu-pasuna si dahiken kita seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada sinasa si lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta si erbanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e, patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage arah kebaktin enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen jadi tanda keriahen ukurta, sipersembahken me ulih peraninta si mehulina selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkukuhi ras pegegehi dahin pelayanen GBKP. Nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21, "I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap, sibuk i ja pe itading, gelah kesangapen jadi sikerajangenndu." Perpulungen ipindoken tedis, mari raru das lebe kita rende nomor kitab Ende-enden, nomor 217 ayat 2. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemereNa, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli me jadina kajang jelma. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari sepahi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Penampat man banta reh i bas Dibata si erkuasa mereken ulih pendahinta. I bas Jesus Kristus si mpengasup kita mpersembahken kegeluhenta, ras Kesah Si Badia si mereken kepentaren makeken ulih pendahinta. Amin. Mehamatlah man Tuhan, alu mpersembahken ulih jumandu si mehulina kal man baNa. Kuan-kuanen 3 ayat 9. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-enden 459 ayat si pemena saja. Pasu-pasu Tuhan, ulih dahinta. Marilah dagena, sitaruhken ulih dahinta. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Perpulungen, banci kam kundul. Pedah Dibata kerna persembahen kerja rani. Beligai pitu minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai, dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua engkibu roti jadi persembahen si endesken man Tuhan. Tep-tep engkibu roti tepungna 2 kilo, tama ragina, jenari itasakken, janah persembahen man Tuhan selaku persembahen ulih perandin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta harus mpersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen, rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e, persembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa. Janah dua anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci idahinndu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading. Mari dage sipuji Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden 459, ayatna si peduaken. Sendah kerja rani, meriah ukurta, erban lakon mbelin bagi suruhna, surak haleluya, sada sorangta, Pengakun kerna la ndalanken pedah Dibata. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahin si mehulina. Erdandanken aru ateta kerna keperlun nggeluh. Marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata. Paksa teneng sibenaken. Amin. Siakuken kelepakenta, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 444, siendeken kari ayat 1 ras ayat 3. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Pergegeh guna ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, nina, "Perbahan si e ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas geluhndu, ntah kerna uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Matius 6 ayat 25. Sikataken bujur man Dibata, alu ngendeken Kitab Ende-enden 195, siendeken ayat 1 ras ayat si peduaken. Perpulungen, banci kam kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Markus 12 ayat 28 seh 34. Markus 12 ayat 28 seh 34, ibacaken kami man banta kerina. Ibenaken ayat 28. E maka reh me sekalak guru agama megiken percakapen Jesus ras sekalak i bas golongen Saduki e. Ibegina maka jabap si ikataken Jesus man kalak Saduki ndai tengteng kal. E maka isungkunna ka Jesus nina, "Undang-undang si apai nge si pentingna kal i bas kerina undang-undang?" Erjabap Jesus nina, "Si pentingna kal e me kap, begikenlah, o kalak Israel, Tuhan Dibata ngenca Tuhan. Arus ikelengindu Tuhan Dibatandu asa atendu, asa tendindu lit, asa ukurndu lit, ras asa gegehndu. Si peduaken e me kap, arus ikelengindu temanndu manusia bagi ikelengindu badanndu. Lanai lit undang-undang si deban si pentingen asa undang-undang si dua enda." E maka nina guru agama ndai man Jesus, "Payo Guru, tuhu bagi si ikatakenndu e. Tuhan ngenca Dibata, lanai lit Dibata si deban lain Ia. E maka arus manusia ngkelengi Dibata asa ukurna lit, alu kerina kengasupenna ngukurisa ras alu kerina gegeh si lit i bas ia. Janah manusia arus ngkelengi temanna manusia bagi ikelengina bana. Pentingen ngikutken undang-undang si dua enda asangken erbahan persembahen tutungen ras persembahen gelehen man Dibata." Idah Jesus maka pentar kal guru agama e erjabap. E maka nina Jesus bana, "Enggo mulai kam ngerti uga dalanna bengket ku bas Kinirajan Dibata. Kenca si e, ise pe lanai pang nungkun ia." Seh i jenda me pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas kita megiken Kata Dibata i bas wari Minggu si badia enda, mari lebe sipindo gegeh man Tuhan, mari ras kita ertoto. Pujin si meganjangna ipenangkih kami ku adep-adepenNdu, Tuhan. Sebab tuhu-tuhu igejapken kami, maka Tuhan kap si ngaturken kegeluhen kami. Tuhan si lebih nandai diri kami asangken penandai kami kerna kami. E maka ngataken bujur kami, sebab i bas paksa enda, iatankenNdu kami muat bagin hadir i bas ibadah Minggu kami i bas paksa enda. Dem alu pengarapen Tuhan, mindo kami maka Kam si masu-masu kami, si mbukaken pusuh ras perukuren kami, gelah kataNdu si seh man kami i bas paksa enda, banci iertiken kami, ras banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Radu ras si e, kami semakin ilayakken Tuhan jadi anak-anakNdu. Ngerana dage Kam man kami kerina, sebab kami enda enggo sikap ndengkehken Kam. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badiata. Si jadi bahan renungen man banta i bas paksa enda, e me kap ibuat i bas padan si ndekah nari, i bas Kitap Ulangen 16 ayat 9 seh kari ku bas ayat 12. Bagenda Kata Dibata man banta kerina. Kerja rani. Beligai 7 minggu i bas kam menaken rani gandumndu. Kenca bage maka bahanlah kerja rani guna pehaga Tuhan Dibatandu, alu maba persembahen ukur meriah man baNa. Buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu. Ermeriah ukurlah i adep-adepen Tuhan, radu ras anak-anakndu, suruh-suruhenndu, ras kalak Lewi, kalak pertandang, anak melumang, ras diberu balu-balu si tading i kutandu. Lakokenlah e i bas ingan ersembah si sada e. Jaga maka tetap iikutkenndu perintah-perintah enda. Ola lupa maka nai kam jadi budak i Mesir. Terjeng jenda Kata Dibata si seh man banta kerina. Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, baik Bandung Barat bage pe Purwakarta. I bas minggu enda seh ka me kita ku bas liturgi Minggu Kerja Rani si itetapken moderamenta man banta i bas tahun enda. Adi bas runggunta Bandung Barat si irencanaken kita, si imasukken i bas program, maka kerja rani enda pagi siban i bas bulan September. Bagem si irencanaken kita. Jadi Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu enda, enda sebagai penginget, sosialisasi awal man banta kerina bahwa 2 bulan yang akan datang, kita memiliki sebuah tugas ras tanggung jawab si isehken Dibata erpalasken katana si seh man banta i bas paksa enda. Alu bage siarapken maka i bas bulan September enda kari, kerja ranita banci erdalan alu mehuli, sebab genduari nari enda enggo iingetken man banta kerina. E maka, adi sinen ndai i bas teks renungenta i bas Kitab Ulangen 16 enda, jenda situhuna maka ibereken Dibata man kalak Israel, man bangsa pilihenNa, sada undang-undang, sada peraturen yang harus mereka lakukan, si harus ilakoken oleh bangsa enda, e me berbicara soal kerja rani. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, kerja rani enda, enda perintah Tuhan. Labo iban-ban GBKP enda kerja rani enda gelah terjeng pepulung sen. Memang rusur kal sibegi ras harus siakui bahwa kerja rani enda e me penopang keuangen gerejata GBKP. Ya, kerja rani enda. Sebab arah kerja rani enda kita imampukan untuk membiayai setiap pelayanan si lit i tengah-tengah gerejata. I tengah-tengah gereja ningen e bukan hanya Bandung Barat, tapi secara umum GBKP. Arah kerja rani enda me i je GBKP enda banci mperdiateken kerina yayasen si lit i bas gerejata. Adi bas teksta ndai perdiateken anak melumang nina enggo je. Ya, Gelora Kasih, Alpha Omega, ya, diberu balu-balu, mungkin banci sinen i bas Yayasan Orang Tua Sejahtera, jenari kerina, termasuk kalak Lewi, termasuk kami pandita pe, adi la kin erdalan kerja rani, kami pe banci tersendat, ya, pembiayaan setiap bulan si enggo iaturken oleh moderamenta. Jadi, kerina enda si ibahan gerejata, enda lit i bas Kata Dibata. Memang la sipungkiri bahwa kerja rani e, e me penopang keuangen gerejata, tapi e dasarna jelas kal i bas teksta wari enda. Uga kita erbahan kerja rani enda i bas gerejata. Alu bage perpulungen si nikelengi Tuhan, lanai lit penungkunen-penungkunen man banta. Kai kin deba? Kai kin deba bas gereja enda? Lalap soal sen, lalap soal duit. Adi ning kami ngatakensa bersyukurlah. Apai kapndu seran, apai kapndu suin ukurta, adi mere ateta tapi la bereken Tuhan kesempaten. Mere kal atendu, la lit kesempaten. Asangken bereken Tuhan kesempaten, tapi kengasupenta biasa-biasa saja, ntah pe kengasupenta bagi si kurang, tapi lit lalap kesempaten e ibereken Tuhan. Ula timai, la pagi lit nari kesempaten man banta mere. Ya. Lanai lit kesempaten ibereken Tuhan ersembah. Tapi pakekenlah kesempaten enda. Enda ia si pemena. E maka berikutna perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Mingguta enda minggu kerja rani. Ras teksta pe sangat berhubungen, perikopna pe i datas e kap berbicara soal kerja rani. Adi sinen kal bahwa kerja rani enda adalah bagaimana kita isuruh, ibereken kesempaten guna ersembah man Tuhan arah ulih peranin. Ya, sada kesempaten yang diberikan oleh Tuhan bagi kita untuk memberikan ucapan syukur kita, syukur atas segala sesuatu yang dilimpahkan oleh Tuhan bagi kita, i bas kita erdahin, i bas ulih pendahin, i bas kai si ilakoken kita. Ya. E maka catatan si pertama kal adalah bagi setiap orang yang ikut dalam kerja rani, kalak si ikut pagi i bas kerja rani, la banci lang ia kalak si merdang. Minggu si lewat kita minggu merdang. Ya. Jadi enggo tangkas man banta. Adi ateta ikut muat bagin i bas kerja rani bulan siwah enda, la banci lang enggo leben kita merdang. Harus leben kita merdang, e maka erkawiten enda. Uga, bagaimana mungkin kita bisa rani kalau kita tidak merdang? E pinangko gelarna. Rani kap ndu ateta, la pernah kita merdang. Kita ingin menghasilkan sesuatu, tapi kita tidak pernah memulai mengerjakan sesuatu. Ya. E maka, kalak si merdang nge, maka ia ngasup rani. Orang yang melakukan sesuatu, orang yang bergerak, orang yang bekerja, orang yang dipercayakan mengerjakan sesuatu, e nge pagi ermeriah ukur ia i bas kerja rani. Lang adi labo pernah benakenna, lau atena tutus kal erdahin, merdang, labo kai pe ibahanna, ola kita berharap banci kita rani. Bicara lit pe pagi si bereken sebagai persembahan, lo meriah ukurta, ape ka ukur Dibata. Sebab la pernah sibenaken. Ya. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, kalak si merdang nge maka rani. Janah i bas ulih kerja rani e, itu merupakan ungkapan rasa syukur, pengataken bujur man Tuhan. Kai pe hasilna. Sieteh, adi minggu si lewat kita megiken kata Dibata uga kin merdang enda. Gundari merdang kita banci saja lanai bas taneh. Lanai harus encangkul. Lanai harus nuanken benih. Tapi genduari banci kita rani i japa pe. Banci kita merdang i japa pe. Merdang i bas media sosial, merdang i bas kantorta masing-masing, merdang i bas usahata masing-masing. Kita bisa memulai melakukan pekerjaan itu. Kai pe banci sierdangken i bas paksa enda. E maka lit pagi waktuna i bas kai si enggo idahikenndu, kai si ikerjakenndu, ya, apa yang menjadi usaha pendahin i tengah-tengah kegeluhenndu, e siendesken man Tuhan sebagai ulih kerja ranita. E maka situhuna kal adi sadar kita, kuakap bas sada tahun enda melala kal nge si dahiken. Labo lit kita i bas sada tahun enda, walaupun pandemi bagenda, kem saja kita. Pasti ada sesuatu yang kita kerjakan, yang kita pikirkan, yang kita rancang. E maka i bas waktuna, ini akan menghasilkan sesuatu. Ya. Pasti kita bergerak. Pasti kita melakukan sesuatu. I bas kita bergerak, i bas kita melakukan sesuatu, i bas kita erdahi ndai, lit pagi waktuna rani kita. Janah i bas kita rani e, kita memberikan ucapan syukur kita kepada Tuhan, sebab sigejapken bahwa kerina enda pemere Dibata. Kerina enda pemere Dibata. Janah i bas ulih pendahinta ndai, i bas kerja rani ndai, kerina enda berkaitan. Coba kita bayangkan, adi la kita sehat, adi la kam sehat, uga nindu rukur alu payo, uga nindu merancang usahandu. Bagaimana kam berpikir tentang kemajuan usahandu adi la kam sehat? E maka, bas kerja rani e la hanya soal ulih, soal hasil, tapi soal pengataken bujur. Adi la kin bereken Tuhan aku kesehatan, labo banci aku erdahin. La soal kesehatan ngenca. Coba kita bayangkan. Adi bas sada tahun enda, rubat kita rusur ras anak jabuta. La kita siangkan ras perbulangenta, ras ndeharata. La kita siangkan ras anak-anakta. Uga nindu banci fokus erdahin. Uga nindu ermeriah ukur medak erpagi-pagi, uga nindu tutus erdahin, adi tehndu maka la lit gunana erdahin. Adi katawari pe si jengilen nge lalap. Labo kita siangkan. E maka katakenlah bujur man Tuhan bas sada tahun enda. Maka la hanya soal ulih pendahin ngenca, tapi ibereken Tuhan kesehatan. Ibereken Tuhan kinirsadan arih. Bicara lit gia kerikil-kerikil i bas persoalan i bas jabu, tapi la mbulak jabu e erkiteken persoalan. Itu patut kita syukuri. Ya. Melala hal-hal si deban. Kesempatan-kesempatan si deban si ibereken Tuhan si mendukung i bas pendahinta. Dan itu wajib si inget ras si kataken bujur man Tuhan i bas kerina si lit si iberekenNa man banta. Ya. Janah si pentingna kal, i bas minggu kerja rani, i bas kita rani pepagi, rasa syukur kepada Tuhan, e situhuna rasa syukur si la terungkapken kita. Adi ndai kita rukur kerna keperlun kegeluhenta, kerna kebahagiaan kegeluhenta, ya, kerna keperlunta, kerna ulih peraninta, kerna kebahagianta, kesehatan, kinirsadan arih. Tapi situhuna kal si lebih kita ngasup ersembah arah ngendesken persembahan kerja rani adalah si gejapken. Maka situhuna kal lit hal-hal si la banci ibereken doni enda, tapi sangat kita butuhkan. Sekali nari kataken kami, kita mengucap syukur kepada Tuhan. Bujur ninta man Tuhan erkite-kiteken lit si ibutuhken, si iperluken kita kal, tapi la banci ibereken oleh doni enda. Kai kapndu kira-kira? Kai kin si la banci ibereken doni enda? Sen banci ibereken doni enda. Malem bas penakit banci ibereken doni enda. Naik jabatenta, maju usahata, banci situhuna pala-palai ras bereken doni enda. Kira-kira kai si la banci ibereken doni enda tapi sangat kita butuhkan? E me kap keselamaten kekal. E si la banci ibereken doni enda. Bicara, ya, bas jamanta si gundari dahndu seh kal kita biarna kerna pandemi COVID-19. Reh nina si ngerana, bage pe webinar si ikuti, maka banci saja 100 tahun enda kari maka bene virus enda nina. 100 tahun bene. Tapi kelang-kelang e tentu manusia kita enggo banci menjaga dirita. Virus itu tidak akan hilang, tapi mungkin itu akan menjadi flu biasa. Tapi tetap denga nge erbahansa aru ateta. Selama 3 tahun ke depan nina, pakar-pakar kesehatan ngatakensa, tidak perlu terlalu banyak kita merancang ataupun berpikir. Untuk bertahan saja pun kita sudah puji Tuhan. Hei. La perlu kita melala ersura-sura nina. Guna tetap bertahan saja pe kita nggeluh. Enggo puji Tuhan. Sebab lambat laun ini pasti akan menjadi sebuah hal yang biasa. Kalak pe kena, kemungkinan kita pun bisa kena. Ya. Sesuatu hal si terjadi man banta. Nah, i bas situasi si bagenda me, maka bicara siukurken kal, adi lit kapndu misalna dokter pribadi si lalap memantau kesehatenta, si lalap ngecek uga kin saturasi paru-paruta, uga kin situasi kesehatenta secara sempurna, vitaminta komplit kerina, kai si iperluken, bahkan gundari muncul obat-obatan baik herbal maupun kimia si erbahansa maka kita banci terhindar i bas COVID enda. Bicara si ndai pe kapndu kerina banci lit, ertina mampu kita nenahkensa, kita dikelilingi oleh orang-orang yang pintar untuk menjaga kesehatenta, ya, untuk menjaga supaya kita tetap hidup. Bicara e pe lit i bas kita, doni enda mampu memberikan. Tapi me banci kapndu sada masa kita pasti nadingken doni enda. Kematian itu tidak bisa kita hindari. Bicara enggo lengkap pe dokter ngkelilingi kita, tambar si luar biasa, vitamin C yang mampu menjaga imun kita. Tapi kita tidak bisa memungkiri bahwa kematian itu pasti dekat dengan kita. Doni enda la banci mereken kegeluhen si kekal. Uga maka meriah ukurta, genduari enda dahndu hal-hal si mereken keriahen ukur yang menaikkan imun kita itu selalu idengung-dengungken. Uga maka meriah ukur, ulanai pada mbuka berita-berita si berhubungen ras COVID, mulailah tonton film-film ataupun tontonan yang memberikan hiburan kepada kita. Uga maka banci ermeriah ukur kita, sebab keriahen ukur e si erbahansa naik imunta. Ya. Salah sada keriahen, salah sada kemalemen ate manusia adalah seh bagi kai si isura-surakenna. Seh kai si isura-suraken, seh kai si iarapken. Kai kin si isura-suraken ras si iarapken? Ya. Si berhubungen ras keperlunta, kebutuhenta. Bicara lit min ndai ertata, bicara lit min ndai rumah, bicara lit min enda, bicara lit min ndai enda, lit kerina. Kai si ibutuhken kita secara manusia, dunia ini mampu memberikan. Tapi apakah i bas selitna kerina, ya, erta, keduduken, ya, kekuasaan itu mampu menyelamatkan seseorang? Tidak. Lit kang pagi waktuna lawes ka ia. Melala contoh si deban. Ya, melala contoh si deban. E maka, kalak si ngasup, ya, menyadari bahwa doni enda la banci mereken kai si ibutuhkenna, yaitu perasaan dame sejahtera si rehna i bas Tuhan nari. Bagenda pe musim pandemi enda, lit nge si idah, tenang saja ia. Tetap ia berharap, seakan-akan la menghalangi pandemi enda man bana. Ia tetap menjaga protokol kesehatan, ia tetap ndahiken dahinna, dia tidak menutup diri, ya, pelayanan tetap dalankenna, la ka e alasen man bana untuk lanai ka melayani, lanai ka ndahiken tanggung jawab. Semua dia kerjakan. Walaupun terbatas waktu ras kesempatan. Kerina idahikenna. Ya. Sebab kai? I bas masa-masa si bagenda pe, tetap keriahen ukur e, dame sejahtera e, lit lalap bas ia, dan dunia ini tidak akan mampu memberikan kita damai sejahtera, karena hanya dari Tuhan. Dibata ngenca ngasup merekenca enda man banta. E maka, kai kaitenna enda ras ersembah? Perpulungen si nikelengi Tuhan. Kalak si ngataken bujur nge, maka ia ngasup pagi muat bagin i bas kerja rani enda. Kalak si ngataken bujur man Tuhan, kalak si senantiasa bersyukur kepada Tuhan, si nggejapken dame sejahtera Tuhan, e nge pagi si ermeriah ukur i bas kerja rani enda. Langa adi selebihna labo. Memang lit amplop pagi iisina, tapi la ia ermeriah ukur. Ya. Memang muat bagin pagi ia, tapi kurang kal keriahen ukurna. E hanya sebagai kewajiban kal kapna. E maka mberat, la lit ertina, la lit perubahan i bas GBKP enda. Adi la kin siukurken, adi la kin sigejapken bahwa Tuhan mampu memberikan apa yang aku butuhkan, tapi tidak bisa diberikan oleh dunia ini. Itu yang mendasari kita i bas kerja rani, i bas tahun enda. E maka seterusna perpulungen si nikelengi Tuhan. Kai banci siidah i bas teksta sekali enda kerna kerja rani? E akap kami si perlu ka sinen. Si pertama kal siidah kami i jenda, siidah kita adalah i bas kita erbahan kerja rani, harus sipahami berdasarken teks kita, Ulangen 16 ayat 9 seh 12. Si pertama kal adalah kerja rani e membebaskan, bukan mengikat kita. Ya, mari siperdiateken, katakenna jenda, "Beligai 7 minggu i bas kam menaken rani gandumndu. Kenca bage, maka bahanlah kerja rani guna pehaga Tuhan Dibatandu. Alu maba persembahan ukur meriah man baNa, rikutken buena pasu-pasu Dibata si iberekenNa man bandu. Ermeriah ukurlah i adep-adepen Tuhan, radu ras anak-anakndu, suruh-suruhenndu, ya, kalak pertandang, anak melumang, diberu balu-balu, kalak Lewi, ras seterusna." Kai ertina enda man banta? Bahwa kerja rani e adalah sada kesempaten si ibereken Tuhan, bukan mengikat, tapi justru untuk membebaskan manusia, membebaskan ciptaan-Nya. Ya. Kerja rani e harus istirahat. Ya, beligai 7 minggu kenca kam rani. E ngatakensa maka lit kesempaten si ibereken Tuhan man taneh untuk senantiasa beristirahat. Genduari taneh enda pe ipaksa bagi mesin 24 jam. La banci ngadi, adi ngadi mesin e rugi perusahaan. Taneh pe bage. Coba sibayangken piga, mungkin ratusan tahun tanah itu sudah kita paksa untuk menumbuhkan sesuatu. Adi kurang siakap suburna, iban cara-cara. Uga maka banci ka subur taneh e, itamalah kimia, itamalah kai. Padahal sebenarnya yang dia butuhkan bukan itu. Si ibutuhkenna adalah ngadi ia lebe. E maka Tuhan si ipesehna man bangsa Israel adalah sada peraturen bahwa Dibata e la hanya ngukurken kita manusia, tapi kekelengen Tuhan e secara universal. Bahwa la hanya manusia mengeksploitasi tanah dan semua yang Tuhan ciptakan, tapi ada waktu untuk berhenti, ngadi. Ngadi lebe taneh e. Adi nai si inget kami kuta, labo banci nuan jaung lalap. Lit saat-saatna ngadi, ipengadi, iistirahatken taneh e. Tapi adi gundari kuakap, lanai lit istilah e. Tanam saja terus, terus saja. Ipaksa. La lit ngadi. Ya, mbiar kita ngadi, lewat kari pasu-pasu e, ya, lewat kari rejeki e. Padahal situhuna enda enggo irancang Tuhan. Man kalak perjuma i Taneh Karo, GBKP i Taneh Karo, kuakap khotbah enda luar biasa. Adi ipeseh man bana. Bahwa labo ban rusurna kam nuan maka melala ulih peranin. Tapi harus kita mperdiateken kerinana. Labo ban usurna, tapi kualitas ras kesempaten si ibereken Tuhan, itulah yang paling menentukan. Ya. Kerja rani adalah membebaskan, la memaksa. E maka man banta pe kerina, enda harus sipahami bahwa kerja rani enda, adi nina ndai maka pulung ermeriah ukur. Adi bas teks si deban, la banci sidahiken dahinta tupung kerja rani e. Adi man bangsa Israel la banci erdahin. Adi biasana ku juma ia, nuan-nuan ia, pada waktu kerja rani enda, dia tidak bisa bekerja. Ngadi kin ia. E maka i bas ngadi e, lit harus si ilakokenna e mekap man-man. Ya, pulung ia ras tuan, ras budak. Ya, jadi arah enda pe banci siidah pembebasen e secara struktur. Adi selama enda, tuan man i datas meja, budak i teruh, bas kerja rani enda man ia ras-ras. Berarti kata ras-ras i jenda sada meja ia man. Tidak ada lagi pembatasan. Adi selama enda ia man rumahna ngenca, dirina ngenca ukurkenna, la lit kesempaten man bana merenakan kalak si deban, enda lit, ingetlah diberu balu-balu. Ingetlah anak melumang, berarti man banta perpulungen Bandung Barat ras Purwakarta, kerja rani enda adalah bagaimana kita juga melihat bahwa hasil kerja rani enda kari la hanya kita mikirken diri kita, tapi uga kegeluhen anak-anakta si melumang, anak-anakta si lanai ernande erbapa. Bahkan orang tuata si lanai ndatken perhatin. Bas momen kerja rani enda me ia lebih ndatken perhatin. I je pe ia merasa lit je kebebasen. Ya, kebebasen si ibereken Tuhan, si idalanken kita. Ya. Jadi, em si isehken oleh Dibata man banta i bas paksa enda. Kerja rani si ibahan kita adalah kerja rani si membebasken. E maka labo pernah bas gerejata ipatokken harus kerja rani e sekian. Ya, e berarti enggo ngiket. Tapi kerja rani itu memberikan kebebasan. Ketika saya mengambil bagian dalam kerja rani, si igejapkenndu pagi adalah kebebasen. Labo lit je jungut-jungut. Tidak ada keterikatan. Ih, enggo ka bene sen 2 juta deh ban kerja rani. Ya. Enggo ka kurang kari gaji bulan enda, erkiteken bulan enda kari kita kerja rani. Tidak ada yang mengikat, tapi justru itu membebaskan kita. E erbahansa kita bebas, e erbahansa ukurta menahang. Ya. La lit sitik pe i je uga memaksa kita untuk muat bagin. Tapi kerina enda mereken kebebasen. Biasana, adi kalak si bebas nge banci ermeriah ukur. Ya, kalak si bebas. Adi kalak si terikat, biasana labo ia percaya diri. Ya, i bas ngelakoken kai pe. Ya. Tapi kalak si bebas, genduari gia, pasti siukurken, ya. Ya, 2 bulan nari enda. Tentu enggo me lit persiapenta. Angka e mungkin enggo lit bayang-bayangenna man banta. I bas angka, i bas kai si enggo ibayangken kita e, banci saja i bas waktuna pagi berubah, tapi paling tidak lit tekadndu. Lit komitmen i bas kita. Bahwa si kugejapken bage buena pasu-pasu Tuhan, si kugejapken bagenda ngenca kerja rani i bas tahun enda. Tapi kerina ndai la erbahansa la kita ermeriah ukur. Tapi enda kerina erbahansa kita ermeriah ukur karena kita sudah bebas. Karena kita sudah dibebaskan, kita tidak lagi terikat. Em si perlu kal man banta i bas paksa enda kari, i bas persiapenta. Kita tidak lagi diikat, tapi justru kita dibebaskan. Ya, bebas kita. Lanai kita, ya, la berat ukurta. Kita tidak lagi merasa bersalah. Lang banci ngkapken, lit rusur perasaanta la pas. Adi kalak la pasna, adi kalak si deban la iakapna pas kita, e mungkin teraloken kita denga. Sebab banci saja la tehna kai si terjadi, me bage. Kai gia nina kalak man banta. Labo persoalen kal e man banta. Sebab labo tehna uga situasita. Tapi, adi dirita sendiri merasa kita tidak benar, e mesera kal ndatken tambarna. Seh kal serana ngapulisa. Adi kita sendiri merasa tidak benar, arusna ngasup kita mere asenda, tapi asenda ngenca si bereken. Berarti kita tidak menjadi orang yang bebas di sana. Kita masih diikat oleh ketidakmampuan kita. E si pertama. E maka si peduaken, ya, perpulungen si nikelengi Tuhan, bahwa kerja rani e me guna pehaga Tuhan. Ya, katakenna ndai je bahwa pehaga Tuhan Dibatandu alu mbaba persembahen. Ya. Jadi harus siinget bahwa kerja rani kari tahun enda adalah mpehaga Tuhan, labo mpehaga GBKP Bandung Barat enda, bage pe Purwakarta, bage pe mpehaga dirita. Jadi semua yang kita kumpulkan, sada ngenca si muliaken, e me kap Dibata. Kita hanya mpehaga Dibata. Siinget kal pagi. Ya, mpehaga Dibata. Sebab megati kal dahndu, kerja rani enda, adi la kin enda si ban, si inget-inget, si suanken i bas pusuhta, enggo banci lanai mpehagaken Dibata. Enggo banci mencuri kemuliaan Tuhan. Ya. Gundari maka lanai megegeh kal kita meritakensa, langa di 2 tahun si lewat sebelum pandemi enda dahndu. Kerja rani runggun A. Beritaken kai bas majalah Maranatha. Dat terpepulung 200 juta sekian. Tapi kelang-kelang e banci kang ipotong guna pengeluaran panitia, tenahken kakapndu perkolong-kolong, gelah erbansa meriah. E maka banci saja enggo terjadi je lanai muliaken, mpermuliaken Dibata, tapi enggo lit je kesombongan. Labo meriah ukur Dibata. Ya. Sitik pe la meriah ukur Dibata adi enggo lit je kita merasa bahwa ini adalah prestasi kita. Bicara Bandung Barat enda, bulan siwah enda pe pagi naik kerja ranita. Tidak untuk kemuliaan diri kita Bandung Barat. Tapi itu adalah semata-mata kemuliaan Tuhan. E kerina untuk kemuliaan Tuhan. Kerina e untuk Dibata. E maka, adi kerina enda untuk pehaga Tuhan, arusna sikapta, perbahanenta i bas kita erbahan kerja rani, kerinana enda pehaga Tuhan. Bicara lit gia hal-hal si la siakap payo kal, ya, lit je si persoalan-persoalan si berhubungen ras kerja rani. Adi kutah nai kami melayani dahndu, kerja rani. Salah saja panitia nulisken gelarna i bas amplop. Enggo ka rubat. Aturna min ndai Bapa si anu SH MH misalna. Lupa panitia nulisken gelar si terakhir. Banci ka merawa ia dahndu. Akapndu kin sange la latih mbuat MH e nina ka. Enggo ka urak keriahen ukurna, salah nulis gelar saja. Itu pun jadi persoalan. Kerja rani biasana man-man, meriah-meriah. Rembang ka ndai kapndu sanga man ndai, kitik ka datndu baginndu i bas makan siang. E ka pe enggo ka nguraki. Ya. La kapndu pas. Uga maka bage adi kita enda pepulung sen, tapi kita pe ibatas-batasi kal. Enggo ka urak keriahenta. Adi nen kal kerina, banci saja la kita sukacita. Banci saja kita enggo jungut-jungut. Banci saja panitia si salahken. Dan itu sudah mencuri kemuliaan Tuhan. La lit jelma, la lit panitia, la lit runggun, ya, si naik gelarna i je. Tapi biarlah Dibata si naik gelarna, kita nusur pe labo dalih. Ya, em si perlu si inget i bas kerja rani. E maka si peteluken adalah, katakenna ndai jenda, kerja rani enda harus ermeriah ukur. Ya, harus ermeriah ukur. Ya. Sebab Dibata si tetap masu-masu kita. Ya, Dibata tetap si masu-masu kita. Janah Dibata tetap si engkelini kegeluhenta. Salah sada si erbahansa malem ateta adalah ketika kita merasakan bahwa Tuhan dekat dengan kita. Jadi enda erbahansa meriah ukurta. E maka i bas setiap dahin, i bas kita menaken merdang, ras i bas waktuna pagi kita rani, kegeluhenta, pendahinta, aktivitasta, anak-anakta, e sibaba kerina i bas pertoton. E sibaba kerina i bas pertoton. E maka, kalak si ermeriah ukur, kalak si muat bagin i bas kerja rani pepagi, adalah kalak si erdahin ras kalak si ertoto. Ya, rusur kal sikataken ora et labora, bekerja, ya, dan berdoa, ataupun berdoa sambil bekerja. Ya. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, bekerja sambil berdoa atau berdoa dan bekerja, e rusur kal siakap ada pemisahan. Padahal pernah sekalak teolog ngatakensa bahwa ora et labora ini bukan pemisahan. Tapi ora et labora ini adalah bekerja di dalam doa. Doa di dalam kerja. Jadi apa yang saya doakan itu saya kerjakan. Apa yang saya kerjakan itu yang saya doakan. E maka adi lit kalak ertoto, "Tuhan, pasu-pasu pendahinku, Tuhan, pasu-pasu anakku," tapi la ia erdahin, la iurusna anakna, kira-kira kai kap ndu si totoken e? Berarti yang dia doakan itu, "Tuhan, bahanlah gulut geluhku. Bahanlah ceda jabuku." Sebab ora et labora itu adalah bekerja di dalam doa. Doa di dalam bekerja. Tidak ada pemisahan. Jadi ketika kita berdoa tapi kita tidak melakukan apapun, gua nge kira-kira gelarna. Si pindo kap ndu rusur pasu-pasu Tuhan dahinta, tapi la tutus ateta. Kita tidak mau berjuang di sana. Si pindo kap ndu rusur jabuta e dem alu kejuah-juahen, tapi la siperdiateken jabuta. Apa yang terjadi? Jadi rusur kita salah memaknai. Siakap kita ngaturken Tuhan, kita sip-sip saja, Dibata si latih iakapna erdahin. Labo bage. Jadi, ulih peranin i bas kerja rani enda kari, itu akan mendatangkan sukacita. Erkite-kiteken enggo sidatken keriahen ukur. Ya, jadi i bas keriahen ukur e, la kari ibatasi. Adi lit memang bas tahun enda, ya, bas tahun enda kitik si gejapken, si aloken ulih peranin, Tuhan kari si pegalang-galangsa. La persoalen man bana. Adi e kin si gejapken. Adi si gejapken sada tahun enda melala pasu-pasu Tuhan, merih asuh-asuhenta, pendahinta pe berlimpah, e pe ialoken Tuhan. Ras e erbahansa meriah ukurta. La ka merasa terbebani, kerina palasna harus ermeriah ukur. Bicara uga pe pagi hasil kerja ranita, bicara enda pe kari sikaitken ras pandemi enda, kurang ka misalna bagi si iarapken kita, itu pun puji Tuhan. Bicara bas tahun enda pe pagi, la lit perubahanna, malah bertambah pasu-pasu Tuhan si icidahkenna arah kemampuan kita jemaat, kesempaten si ibereken Tuhan man banta runggun Bandung Barat Purwakarta. Lebih kerja ranita, itu pun puji Tuhan, e pe harus maba keriahen ukur man banta. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, kata Dibata si seh man banta bas paksa enda, e erbahansa kita mengingat, ya, erbahansa kita iingetken, ras erbahansa kita memahami. Alu bage kita gundari nari kita enggo ipersiapken. Gundari nari kita ipersiapken guna muat bagin i bas kerja rani enda. Ya. Jadi mulai genduari nari mari sipersiapken dirita, mari sipersiapken asa kai si ukurta meriah, si membebasken kita, si erbahansa kita mperdiateken kalak si deban i bas kerja doni enda, mulai genduari nari enggo mulai sipersiapken, gelah i bas waktuna pepagi kerja doni enda banci erdalan alu mehuli. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh man kami. I bas kami mempersiapken diri kami, muat bagin i bas kerja rani si ilakoken kami bas tahun enda. Tuhan si masu-masu kami, Tuhan si masu-masu runggun gereja, gelah banci enda isikapken kerina alu mehuli. Janah bujur Tuhan, sebab i bas waktuna pepagi, iberekenNdu kesempaten man kami kerina, i bas kami ngataken bujur, i bas ulih peranin si ipasu-pasuNdu i bas tahun enda. Enda me pengharapen kami, Bapa, endesken kami pertoton enda, erkelangken Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Mari sibegiken lebe pujin man Tuhan arah song leaderta. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Sikataken bujur man kekelengenta song leader si enggo ngendeken ende-enden pujin man Tuhan, terpuji gelar Tuhan i bas ende-enden enda. E maka seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari sipersiapken persembahenta. Kata Dibata si seh man banta i bas kita ngendesken persembahenta, Ulangen 16 ayat 16b seh 17. Sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. Tupung siendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 110. Seh paksana kita bengket ku bas pertoton sapaat. Mari sipesikap ukurta bengket kita ku bas pertoton sapaat. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si iberekenNdu man kami, i bas kami enggo ngendesken persembahen pengataken bujur kami. Tuhan, si masu-masu persembahen enda, gelah banci ipakeken gerejaNdu alu mehuli, janah kerina pasu-pasuNdu si tading i bas kami pe Tuhan si ngajari kami, gelah ngasup kami makekenca enda bagi si ngena ate Tuhan. Bapa si ni Surga, totoken kami kerina perpulungenNdu, si muat bagin i bas ibadah Minggu kami bas paksa enda. Tuhan, pasu-pasu kerina perpulungenNdu, keleng ateNdu ola erleka ras kerina kami, i bas pengharapen, i bas kerina perbeben kami si ihadapi kami bas paksa enda, Tuhan tetap si nemani kami. Anem gia situasi pandemi Covid, i bas paksa enda lenga ngadi-ngadi, bahkan ndekah denga maka ngadi, tapi yakin percaya kami akan pemeliharaan Tuhan, sebab belinen kap kuasaNdu asangken kuasa-kuasa kebiaren kami si lit. E maka i bas paksa enda tetap iberekenNdu keriahen kemalemen ate, rasa percaya diri i bas kami ndalani wari-wari kami, la kami biar-biaren, tapi tetap kami metenget i bas kami pe banci menjaga protokol kesehatan. Tuhan tetap si masu-masu kerina perpulungenNdu. Tuhan, totoken kami pe i bas paksa enda, kerna kerina kekelengen kami si lit i bas paksa enda, iisolasi mandiri i rumah, bage pe isolasi i rumah sakit, khususna totoken kami, anak kekelengen kami, Rika Krismayana beru Ginting si paksa enda isolasi i Wisma Atlet Bogor. Tuhan, pasu-pasu kekelengen kami enda rikut ras kerina perpulungenNdu si i bas paksa enda pemulihen kesehatan i bas pasca terpapar COVID-19 enda. Tuhan tetap si masu-masu. Tuhan tetap mereken semangat man bana i bas ia beraktivitas, i bas ia pe tetap banci menjaga kesehatan. Bapa si ni Surga, keleng ateNdu, penjayamNdu kegeluhen kami, pengarak-ngarakNdu, pemeliharaan Tuhan si igejapken kami, itulah yang menjadi daya tahan tubuh kami si luar biasa. E maka bereken kami semangat i bas ndalani kegeluhen kami, sebab ieteh kami, kai pe si terjadi i bas geluh kami, la banci berlaku tanpa seizin Tuhan. E maka kerina enda ialoken kami dem alu pengendesen ku Kam saja. E maka Tuhan, pasu-pasu dahin perpulungenNdu, bereken tetap semangat i bas ia ndalani kegeluhen i bas pendahin, pasu-pasu kerina persekolahen pendahin anak-anak kami, tetap ia ertutus ate, la pudar semangatna, tapi tetap ia ngasup ermeriah ukur mengikuti setiap pembelajaran si akan isehken man bana. Bage pe Tuhan, kerna program pelayanen si ilakoken gerejaNdu, Tuhan si masu-masu, bahanlah maka perpulungenNdu pe tetap ergiah-giah. I bas masa-masa pandemi enda justru kesempaten kal man kami untuk banci lebih dekat dengan Tuhan, lebih peka terhadap suara Tuhan, kai ateNdu si pesehndu man kami bas situasi enda. Tuhan, sampati kami, gelah masa-masa si bagenda pe kami banci reh deherna ras Kam. Si ituduhken kami, kami banci reh deherna sapih-sapih kami perpulungen. Reh buena kami muat bagin i bas kegiatan-kegiatan gerejaNdu. Tuhan si masu-masu perdalinen perpulungen jabu-jabu, PA, tim doa ras kerinana banci erdalan kerina alu mehuli. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda meriah ukur kami i ja enggo ipelimiken Kam sekalak tuah anak diberu ku tengah-tengah keluarga Bapa Dio Gurusinga. Tuhan si masu-masu anak si baru tubuh, Tuhan si mereken kesehaten man nande, gelah ia pe banci meter pulih i bas kesehatenna. Tuhan tetap si mereken keriahen ukur i bas jabu enda, i bas ia ngaloken pemereNdu si mbelin ku tengah-tengah keluarga enda. AjariNdu keluarga enda guna banci mendidik, menjadiken anak-anak si enggo ipelimiken Kam menjadi anak-anak si erkemalangen man Dibata. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda, totoken kami kerna kerina perpulungenNdu si enggo muat bagin i bas ngendesken persembahen pengataken bujur, bage pe persembahen persepuluhen. Totoken kami keluarga naras Bapa Quinta Bangun, keluarga Bapa Natasha Karo-Karo, keluarga Bapa Elsa Bangun, Elsa beru Bangun, Dwi Eka beru Bangun, Margareta beru Ginting, Trianda beru Ginting, keluarga pertua Bapa Margareta Ginting, keluarga pertua Bapa Stefani Purba, bage pe kerina kekelengen kami si la tersinget gelarna, Tuhan tetap si masu-masu keluarga enda. Yakin percaya kami, persembahen enda erguna kal nandangi gerejaNdu. La ia kekurangen anem gia ia ersembah nandangi Kam, tapi tetap kal iberekenNdu pasu-pasu ku tengah-tengah kegeluhen kekelengen kami enda. Bage pe Tuhan, i bas sada minggu enda, ngataken bujur kami man baNdu, i ja piga-piga perpulungenNdu ndatken tambahan umur, bage pe tambahan umur i bas perjabun. Totoken kami kekelengen kami Klo Pandia, Bapa Angel Ginting, Diaken Bapa Firdaus Bangun, Bapa Renaldi Keliat, keluargana ras Bapa Kalika Sinulingga, keluarga Bapa Theo Surbakti, bage pe keluarga Termolen Ginting. Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda. Bahanlah maka i bas bertambah usiana, bertambah usia i bas perjabun, keriahen kemalemen ate tetap iberekenNdu i bas ia ndalani kegeluhenna. Bujur Bapa, bage pe Tuhan totoken kami, kami kerina serayan Tuhan pertua diaken emeritus pandita, si tetap melayani Kam baik Bandung Barat bage pe Purwakarta. Tuhan terus si masu-masu kami, si ngajari kami gelah terus kami semangat i bas makeken kesempaten guna banci melayani Kam i tengah-tengah perpulungenNdu. Bereken kami kesehaten kejuah-juahen, gelah kami pe tetap ngasup ndahiken dahin pelayanen enda. Bujur Tuhan, tetap totoken kami kerna pemerintahen kami, pemimpin-pemimpin kami, khususna i bas ia menangani pandemi COVID-19 enda. Tuhan mereken kesehaten, Tuhan mereken pemikiren-pemikiren si mehuli, gelah setiap keputusen si iberlakuken enda kerina banci memihak ku bas kerina lapisen masyarakat, ras erbahansa semakin cepat pandemi enda banci itangani i bas negara kami enda. Bujur Tuhan, i bas kerina rencana pendahin si ate kami idahiken kami sepanjang minggu enda, Tuhan ajari kami. Sungguh kami melibatken Kam i bas kerina kai si iarapken kami, si irencanaken kami, gelah kerina banci erdalan alu mehuli tama pujin man gelarNdu. Janah i bas sada wari enda, totoken kami kerna kegeluhen kami, Tuhan si masu-masu, i bas setiap kai si ibelasken ras si ilakoken kami kerinana erbahansa terpuji gelarNdu. Bujur Bapa, enda me pengharapen kami, alemi kerina kekurangen salah lepas si bahan kami gelah ola tondel perkuah ateNdu man kami kerina. Kami si enggo muat bagin i bas ibadah pelayanen i bas minggu enda. Tuhan si masu-masu kami, gelah i bas waktu ras kesempaten si lit, banci kami terus mempersiapken diri kami untuk melayani Kam. Bujur Tuhan, enda me pengharapen kami, endesken kami pertoton enda erkelangken Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari ras kita kerina tedis, si tutup kebaktinta i bas minggu enda, alu ras kita nehken perpadanenta man Tuhan. Tuhu seh buena pemere Dibata man banta. Kai nge si jadi tekadta? Erpadan aku, Tuhan, ngikutken pedahNdu alu ngedesken diringku ras mpersembahken ulih peraninku si mehulina man baNdu. Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi." Kai nge si jadi tekadta? Lanai aru ateku, Tuhan, erkiteken kami nge si njamini geluhku ras isi jabuku. Bagi Dibata pekena-kena bangsaNa, kai ndia tanggung jawabta nandangi sesamata? Erpadan aku, Tuhan, makeken pemereNdu jadi pasu-pasu man gereja ras teman manusia. Mari sipegegehi perpadanenta man Dibata, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 56 ayat 1. Bapa si perkuah, bere min kami tuah, i bas rayundu min kami erdani erdahin. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Persembahkenlah geluhndu, pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam jadi pasu-pasu man gereja ras temanndu manusia. Janah jadi gegehndu, alukenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, iberekenNa kam ringan i sekelewet delengNa si badia. I je ipasu-pasuNa kam alu udan ras matawari kam perlu, batang kayu si erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin. Puji Tuhan, kebaktin minggunta enggo ndung, masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati, salam sehat. Tak seorang pun dapat menolongku. Tuhan.